Alhamdulillah, peue nyang ka lheueh neusampaikan lé Abi nyang peunoh deungon ilmu dan nasihat keupada geutanyoe banmandum. Lôn meunarék cit peue nyang neusampaikan oleh Abi bahwa dalam proses Isra Mi'raj ada lewat mimpi dan juga ada lewat fisik. Artinya kenyataan. Nyang mungkin terjadi juga di kamoe-kamoe caleg nyoe, Abi, nyoe. Emang meunyoe dalam mimpi, ya barangkasoe na lumpoe ék u langét, tapi nyang mukjizat adalah nyang ék u langét nyoe kon dalam lumpoe. Begitu juga sebagian besar caleg-caleg uroe nyoe ka lumpoe-lumpoe jeuet keu dewan di dum. Pokok jih na caleg nyang teungoh lumpoe-lumpoe, teungoh geuéh sang-sang ka lam kantu dewan, ka lam kantu DPRK, sang-sang teungoh bah-bah nyang garan sang-sang. Tapi insya Allah yang mimpi-mimpi tersebut akan jadi juga kenyataan. Tapi yang mukjizat itu mungkin hana babandum. Yang mukjizat itu yang teuga-teuga mantong. Artinya siapa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kamoe caleg nyoe kan hitung-hitung hari, hitung-hitung hari. Jantong meunoe, dhuweup, dhuweup, dhuweup. Sangkira hana solusi dalam sembahyang dengan sujud sahwi, nyoe le caleg-caleg hana sembahyang dum. Ka salah lé bileueng rakaat. Makanan na solusi sujud sahwi hana jadi lé sembahyang, ka sujud sahwi induk. Dan juga menarik pun disampaikan oleh Abi, la dina liman la aqlalah, la aqla liman la dinalah. Artinya, tidak akan stabil akal bagi orang yang tidak punya agama, dan juga tidak sempurna agama bagi orang yang tidak punya akal. Dan dijabarkan oleh Abi bunoe bahwa sekilas pemahaman politik itu adalah meuakai-akai. Maka sebenarnya, karena siasah dan politik ini meuakai-akai, maka politik dan siasah ini disediakan adalah bagi orang-orang yang sempurna akal. Maka kejadian uroe nyoe, bagi orang-orang yang tidak punya akal yang sempurna juga berpolitik, masalah. Sehingga bukan masalah dengan antar partai politik, di internal partai juga bermasalah. Watée taperiksa, peudahai akai han sép kan. Jadi kon masalah nyoe masalah jih, tapi karena akai geuhan sép, sementara siasah adalah buet meuakai-akai. Akai han sép. Jadi lé buet tijih hana beutôi, tijih hana beres, tapeue kon. Peudahai ka roh meuakai-akai lé ureuëng nyang han sép akai. Hadirin ureuëng syiek lôn banmandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka politik yang disampaikan oleh Abi adalah ini perintah. Tapi kaidah usul fiqh Abi, makmur laisa bil makmur, bah? Makmur-makmur laisa bi makmur. Abi neuperintahkan di guru oleh guru. Artinya diperintahkan untuk memerintahkan. Artinya di Abi neuperintahkan bak kamoe lom. Makmur-makmur laisa bi makmur. Ya, kamoe juga perintah tilok. Dan begitulah sebenarnya politik para guru-guru dan orang-orang alim. Misalnya, tanyoe di Aceh Timur, ada satu ulama besar pada waktu itu, rahmatullah alaih, Abu Yusuf di Krueng Lintang. Rahmatullah almarhum tersebut adalah alumni dari Abuya Abu Hasan Krueng Kali. Maka, watée nyan gohlom na telepon, gohlom na HP. Maka neukirim surat oleh rahmatullah alaih Abuya Krueng Kali kepada Abu Yusuf di Krueng Lintang. untuk peuudép partai Perti watée nyan. Perti termasuk dalam partai politik pada waktu itu. Maka dengan tanpa pikir apapun oleh Rahmatullah Alaih tersebut, langsung tilak ija krông, udép partai Perti. Sebenar jih begitulah perjalanan politik orang-orang yang punya sanad ilmunya. Hadirin ureuëng syik lôn bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka di kamoe nyoe pih merasa nyaman hadir dalam partai PAS karena berdasarkan perintah daripada guru-guru yang punya sanad ilmu. Nyang kamoe ka kamoe turi gurée-gurée kamoe nyang tukang peurintah kamoe nyan, bukan latar belakang kontraktor yang membangun partai ingin jadi kontraktor, dan juga para guru-guru kami itu adalah bukan mantan-mantan pengatur kepala dinas, orang-orang yang mengambil keuntungan dari pemerintah. Artinya, kadang sebahagian curiga ureuëng uroe nyoe hadir para teungku-teungku di politik karena hubbur riasah dan hubbul mal. Cinta kepada jabatan, wewenang, dan cinta kepada harta, bahkan cinta kepada dunia. Tapi kamoe yakin bahwa gurée-gurée kamoe nyang peurintah kamoe nyan bukan orientasi karena harta dan jabatan. Hadirin ureuëng syik lôn bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Artinya kamoe turi gurée-gurée kamoe nyan bandum telah banyak memberi kontribusi terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang telah lama beliau-beliau semuanya adalah memerangi kejahilan. Artinya, tanyoe uroe nyoe mantong na ureuëng ibadat lam gampông. Mantong na ureuëng geuturi Tuhan, mantong na ureuëng geuturi ureuëng syik dan bagaimana berbakti kepada dua orang tuanya. Ini tidak terlepas daripada kontribusi para guru-guru kami dan guru-guru kita semua. Maka dikala guru-guru kami ingin berkontribusi dalam dunia politik, ingin berkontribusi dalam dunia yang dianggap gob adalah itulah dunia kejahatan yang penuh kemungkaran di situ. Kami yakin bahwa untuk memberantas kejahatan, maka alhamdulillah kami juga masih diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apa rahmat yang paling besar? Kami bisa masih mencintai guru kami. Dan juga kami ini adalah bisa menerima perintah daripada guru-guru kami. Hadirin ureuëng syik lôn bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keubeutulan di Abi di Gampông Jalan geupeurintah bak lôn. Ilôn ka mita korban laén lom. Mita makmur laén lom, mita korban laén lom. Keubeutulan di timu nyoe meurumpok korban Toke Dani. Meurumpok korban Toke Dani. Rupanya Toke Dani juga masih siap untuk menerima perintah. Itu bukankah itu sebagian daripada rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa Taala? Karena meunoe, na sidroe ureuëng watée nyan, nyan teumasok dalam wali Allah, tapi hana masyhur. Geujak u saboh kota, inan na ureuëng teungoh geuteumuléh-teumuléh inan. Dudoe geutanyong teuk, peue nyang geucatat nyang cukup jai ureuëng. Artinya lôn sedang lôn catat para-para muhibbin, orang-orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala dan orang-orang yang cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Allah. Lôn sedang lôn catat ureuëng-ureuëng yang cinta kepada agama, cinta kepada pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga lôn teungoh lôn catat ureuëng-ureuëng yang cinta kepada orang yang cinta kepada pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dudoe geukheun lagée nyan, neupuroh nan lôn inan sidroe teuh. Aléh peue sibok kana teungoh panyang le that peue geutuléh, sehingga hana rôh geutuléh nan geuh nyan ikeue geuh nyan. Sehingga geuklik geumo nyan. Pakon hana roh lom dalam sebahagian orang yang cinta kepada orang yang cinta kepada Allah. Pakon hana geupeuroh lôn dalam sidroe ureuëng, salah sidroe ureuëng yang cinta kepada orang-orang yang cinta kepada pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam dudoe geumeulumpoe lé gobnyan. Peue ta geulumpoe, seakan-akan datang malaikat. Geupeugah, "Droeneuh roh dalam sebahagian orang yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah." Maka pada satu sisi, lôn korban. Korban Abi lôn. Pada satu sisi, Abi juga korban. Korban gurunya. Dan pada satu sisi, Toke Dani nyoe juga korban. Nyoe mungkin akan makan korban yang lebih banyak lagi, yo. Maka lôn juga hadir pada malam yang berbahagia nyoe ingin mencari korban yang banyak. Tapi di sisi lain, saya juga ingin mencari orang-orang yang cinta kepada orang-orang yang ingin berkorban. Orang-orang yang cinta kepada orang-orang yang ingin berkorban kepada pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ipat na hadir padum-padum droe caleg DPRK lôn juga korban. Yang tiap hari, tiap malam bergelimang mata boh nyan mencari korban yang banyak. Hadirin ureuëng syik lôn yang dirahmati oleh Allah. Pada dasarnya, dunia ini adalah untuk berkorban. Maka watée tapeugah korban nyoe bék yo nyoe. Nyoe peue ka geuneuk korban lé teungku lom kali nyoe teuh. Padahal itulah, hidup ini adalah untuk berkorban. Tapi pengorbanan kita, apakah pengorbanan yang efek positif bagi akhirat ataupun tidak? Pengorbanan kita adalah apakah pengorbanan yang diakui oleh orang-orang yang cinta kepada Rasulullah ataupun tidak? Pengorbanan-pengorbanan kita, apakah pengorbanan itu adalah yang diharapkan oleh para pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka apabila kita berkorban untuk para pecinta-pecinta Rasulullah, para pecinta-pecinta pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pengorbanan kita adalah bukan korban, tapi justru pengorbanan kita adalah pengorbanan yang ada harapan kita akan bahagia selama-lamanya. Hadirin ureuëng syik lôn banmandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang luar biasa Abi malam nyoe, sebenarnya meuhana peugah lé Abi lôn hana jipeugah cit bahwa Abi di Gampông Jalan sebagai po Partai PAS di Aceh Timur. Artinya, Partai PAS nyoe adalah dimiliki oleh Mustasyar, Dewan Syuro itu dalam PKB, Dewan Syuro. Maka ketua Dewan Mustasyar di Aceh Timur adalah Abi Syarwani. Adapun di ulôn tuan, lagée lôn peugah bunoe, korban Abi Syarwani. Meunyo ka meusoe-soe po partai, mungkin hana panyang lé payah lôn peugah. Adapun harapan kita semuanya, kehadiran Partai PAS ini adalah sebagai solusi bagi syariat Aceh sebagai Aceh daerah syariah, dan juga kehadiran Partai PAS ini adalah solusi bagi kita rakyat Aceh. Artinya, kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan juga Abi di Gampông Jalan selalu mendoakan kehadiran Partai PAS adalah bukan masalah baru, dan juga kehadiran Partai PAS adalah bermanfaat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, dalam panyang-panyang lôn peugah nyoe, lagée lôn peugah bunoe cit, saya ingin mencari korban yang lebih banyak lagi. Maka ipat na padum-padum droe caleg-caleg di DPRK untuk dapil 1, peureulée taperkenalkan. Ya, neuduek ikeue lampu. Oh, neuduek ikeue lampu. Nyoe na caleg-caleg lôn, korban-korban lôn, oh. Korban-korban lôn. Langkah. Nyoe deungon bervarian nyoe kah? Na, hai mungkin Mayah Don sika terkenal that nyoe di Teungku Marzuki di Kuala Idi, juga na Teungku Ridwan Effendi di Peudawa, ya, na Teungku Salman, ka beutôi. Teungku Junaidi yang sebelah kiri dan juga Mukim Dun, alheuh nyan Teungku Salman, Teungku Marzuki, dan Ridwan Effendi. Nyoe target-target korban lôn. Dan juga akan mencari korban yang banyak. Artinya, ureuëng nyoe keuh adalah ureuëng yang masih menerima perintah. Adapun nilai-nilai keselamatan dan kehadiran ureuëng nyoe akan bermanfaat bagi geutanyoe banmandum, ini adalah doa daripada guru-guru kita semua. Gét. Adapun ulôn tuan, tika saman debu nyoe. Han kujeuet peugah bilé. Nyoe adalah untuk tingkat dua. Teuma lôn dasar peurintah dari Abi Gampông Jalan, duloe barô lôn peurintah ureuëng nyan, ilôn payah u Banda Aceh. Bék sapat ngon Mukim Dun ilôn di DPRK Idi, dawa lôn ngon gobnyan. Maka lôn salah sidroe daripada caleg DPRA di Partai PAS. Adapun bagaimana cara pilih, nyoe mungkin ureuëng Idi Timu nyoe cukup lumpok ka bak politik-politik nyoe. Ya. Artinya, mungkin ureuëng nyoe karena ramé enteuk na kertas simulasi, kertas suara enteuk nyang bak droe ureuëng nyoe masing-masing. Adapun di ulôn tuan, di Partai PAS nomor 22 dan nomor urut 1. Karena lôn korban phon, maka harôh meurumpok lôn Isa. Ya kan? Lôn korban pertama di Aceh Timur sesudah Abi Syarwani. Maka lôn di partai 22 Partai PAS dan nomor lôn adalah nomor 1, Lumboi Isa. Adapun ulôn tuan gampông di Peulak Timur Alulok. Adapun permaisuri lôn ya sapat ngon Abi Syarwani kah? Nyoe memang saboh keluarga kamoe bah nyoe, nyoe kah? Hana masalah, sama-sama korban nyoe kah? Nyoe keuh nyang peureulée lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan kehadiran Partai PAS nyoe adalah bukan PS kesebelasan bagi partai-partai yang lain, karena partai lokal uroe nyoe na nam boh, mudah-mudahan bukan berdanding tapi bisa bersanding. Artinya kita dalam lokal, semuanya adalah untuk mempertahankan syariat dan demi kesejahteraan rakyat. Ya, mungkin bermacam-macam ka lheueh tacuba lé geutanyoe. Nyoe kan tanyoe sakét di Aceh ka brat nyoe kan. Mubat ka trok Singapura masa boh nyan ka lheueh. Nyoe hadir kamoe PAS nyoe reuncana keuneuk rajah. Keuneuk rajah. Meunyoe han puléh lé tarajah nyoe, dan nyoe hana lé ubat generik nyoe. Hana lé ubat kimia nyoe, reuncana herba lé kamoe. Meunyoe bit han puléh watée lé taruboh ie 44, dan juga aleuh han puléh lé tarajah, nyoe mungkin si Ainan Umu ureuëng Aceh nyoe. Adakala meunyoe han puléh enteuk watée lheueh kamoe rajah, lagée peugah Pak Karya uroe nyan laju. Karena watée nyan ineuk peue, ineuk teutôp JKA. Keuneuk Pak Karya, hai peue solusi keu rajah, kheun. Ya. Teuma kamoe walaupun pih kon data neupeugah lé Pak Karya, cuma nyang na ubat nyang keu herbal dan rajah. Ya, dan neubi peuluang keu kamoe untuk kamoe meurajah keu lé. Ya, neubi peuluang keu kamoe uroe nyoe keuneuk peujieb ubat herbal. Teukeudi peue han puléh, nyoe kon salah kamoe, mungkin pantang han sép ureuëng droeneuh. Adakala cit memang etno umu enteuk. Nyoe kan ka alternatif nyoe kah? Jadi pengobatan rajah dan ôn kayée nyan alternatif. Solusi terakhir nyoe. Meunyoe kon puléh meuninggai nyoe. Ya, adapun di ureuëng laén, karena na cara-cara laén, na ubat-ubat kimia cara laén, mungkin ka lheueh geupeuubat lé ureuëng nyan. Ha, kamoe reuncana urot-urot, yue mantong-mantong, tapi insya Allah. Artinya biasa herbal dan rajah nyoe, adak pih han puléh, efek samping han. Dan biaya jih ubeuet. Ha, bahkan biasa jih meunyoe rajah nyoe, nyang meutajeueb nyang pre biasa. Meunyoe ka patok ongkoh, han meutajeueb jih. Ya, kah? Makai kamoe jak nyoe ka hana patok-patok ongkoh. Meunyoe ureuëng laén ka ipatok deungon saboh sak breueh, 200 ribée. Ka meunan? Maka han puléh di ureuëng sakét. Ngon jilbab, leukom, han puléh sakét. Tapi meunyoe bak kamoe, i kamoe hana patok padum seudeukah. Ya, insya Allah, meunyoe cara rajah hana patok seudeukah eunteuk, meutajeueb nyang kakah. Ya, maka neupeucaya bak kamoe sigoe teuk nyoe, keuneuk rajah beumeutabé. Ya, inoe keuh mantong, mudah-mudahan bermanfaat dan juga mohon maaf di atas segala kekurangan dan terima kasih di atas segala perhatian. Oh, ya, ya, ya. Nyan mata udeb lôn tanyong ju. Ya? Hai lagée neupeugah lé Abi bunoe. Ya. Ya. Ya, ya, ya. Nabi Allah Nuh. Ya. Ya. Lôn kira lah kaya gok-gok puta-putayaan. Ilôn teubayang laju padum amplop breueh padum boh sak, alah. Hai buet ka jula nyoe kah? I kamoe caleg nyoe jantong hana paih that nyoe kah? Até kana ureuëng tunyok dayang, tunyok jaroe thum jantong nyoe puka. Kah? Gét. Ya. Nyang keuh meutimpeuna i kamoe cara, ya kah? Meutimpeuna. Pakon han kapai? Memang hana kapai. Na kapai Nabi Allah Sulaiman, nah. Oh, tapi manyang that taék dia nyan. Ya, kah? Nyang paih meunyo tacok tafaui bak mi'raj, bak mi'raj ti, rinyeun biah peudong, ah. Teuma ipeugah awaknyan duku patah puri, han ka hana jadi. Ka laôt, buet ka beutôi, ya. Kapai. Simbol kapai Nabi Allah Nuh alaihissalam. Hanyoe tilam laôt nyoe. Kita semuanya dalam laut besar. Fi bahrin amiq, dalam laut yang sangat dalam. Maka kapai beukong. Nyang keuh maka mita-mita korban kamoe untuk pakat tempe kapai nyan. Ha, kah? Dan mudah-mudahan jalo nyoe, kapai nyoe, kon jalo meuikat nyoe. Takayôh trok. Ya kan? Bat teuka takayôh-kayôh ata jalo meuikat, ha? Teusuet leumak-leumak, teuh hana jak-jak, peue meuikat. Nyoe insya Allah. Nyoe kapai kamoe nyoe, jalo kamoe nyoe hana meuikat. Meunyo bit takayôh trok. Ho nyang tatuju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina wa liqarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina inda intihai ajalina minad dunya qaula la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.